Республика пӗтӗм ҫӗршыври йӗлтӗр йӗрӗ ӑмӑртӑва хутшӑнма хатӗрленет. Кӑҫал вӑл февралӗн вуннӑмӗшӗнче иртӗ. Раҫҫейри 70 ытла регион старта тухӗ. Йӗлтӗр йӗрӗ чупӑва Раҫҫейре 1982 ҫултанпа йӗркелеҫҫӗ. Унта хутшӑнакансем ҫултан-ҫул нумайланса пыраҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра ҫӗршывра пурӑнакан пӗр миллион ҫын йӗлтӗр ҫине пӗр харӑс тӑнӑ. Республикӑра акци пӗрремӗш хут 2005 ҫулта иртрӗ. Халӑх ӑна хапӑл тусах йышӑнчӗ. Пӗлтӗр, сӑмахран, 39 пине яхӑн ҫын йӗлтӗрпе ярӑнма тухрӗ. Вӗсен йышӗнче профессионаллӑ спортсменсем, правительство тата хуласемпе район администрацийӗсен пуҫлӑхӗсем, предприятисенче ӗҫлекенсем, спорт ветеранӗсем тата ҫамрӑксем. Марафон ҫынсене сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнса пурӑнмаллине тепӗр хут астутарать. Ҫавӑнпа спортсменсемпе танах старта йӗлтӗрпе ярӑнма кӑмӑллакансем ватти те, вӗтти те тухать. Пӗлтӗр чи кӗҫӗнни икӗ ҫулта, чи асли вара 81-ре пулнӑ. Иртнӗ ҫул йӗлтӗр ҫине тӗп хулара пурӑнакан 8000 ҫын тӑнӑ. Кӑҫал чупӑва йӗркелекенсем ӑмӑртӑва пӗлтӗрхинчен 4000 ҫын ытларах хутшӑнасса кӗтеҫҫӗ. Хӑнӑхнӑ йӑлапа йӗлтӗр йӗрӗ тӗп хулари Шупашкар 500 ҫул тултарнине халалланӑ паркра тата ытти районсенче пулӗ. Йӗлтӗр йӗрӗн ҫӗнтерӳҫисене яланхиллех дипломсемпе тата парнесемпе хавхалантарӗҫ. Ӑмӑрту йӗрки тӑрӑх ҫанталӑк 25 градусран сивӗрех пулсан чупӑва урӑх куна куҫарӗҫ. Олеся Русакова, Зоя Яковлева, Республика.